Malawi Camera. Yayi monga mwali yense kupita kukaswali nawo Idi mapemphero. Yayi chikondwerero chimenechi kumapemphero kwa mwezi wa Ramadhan. Ndithu adadi nawo APM kumanso Jenny Answer kumanso ambiri anapitaso nawonso kumapemphero ndithu kumene kubalaka kukaswali Idi ndipo anapasaso mpata oyankhula kumene ndithu ayankhulanso. Yayi tionele president pamene akubwera kuno bwana Arachi ndikulandireni kuno ku Baraka Mosque. Tandiuzani pano pali mambo wanji pano lero? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Pano pali mwambo wagawira anzathuwa zokudya kuchokera ku mpanda wa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikhulupirira kuti mwambo ngati umene wosikoyamba Professor Arthur Peter Mutharika ali ndi ubale wabwino kwambiri ndi mpingo wa Chisilamu. Chiyambire Ramadhani kuyambira chaka chatha akhala akugawa zokudya kuti kwa Chisilamu kuti azitha kupezapo chokudya chofutulira nthawi yofutula. Monga chaka chatha ayenda machali changa mizikiti ngapo Mangochi Mele Mosque anapitako komanso Liwonde Road Block Mosque anakapitako komanso kwa Makawa anapitako komanso kumpinganjira kwa mpinganjira ku Mangochi kusikitwa kwa mpinganjira anapitako komanso kuchisigere ku Madeko anapitako so ndikusonyeza kuti bwanawa ndi ubale wa Islamu ife Islamu fe uli bwino kwambiri. Sindikudziwa kuti pamene mukuyembekeza kuti bwanawa akhala kufika pano nthawi iliyonse mwakonzekera kuwalandira bwanji? Bwanawa tiwalandira ndithu manja awiri mmene mukuonera mmene chigulu chili apa manja abonso pali chigulu chambiri mmene tangobloka kuti kunoko kukhale kupangika mpingozo za ndale tipanga panjapo. Bwana walandiridwa bwino kwambiri kunoko ndithu. Zikomo kwambiri bwana Arachi thamangani kuti mukapange zina zimene pamene bwana akufika nthawi iliyonse pano. Zikomo kwambiri. Amene ndi Arachi Daudi Chikwanje amene ali nawo pano kufuna kulandira president pamene akufika malo ano President Professor Arthur Peter Mutharika. Pano ndi mwayi kuti ndi mneneri ati kamwe ya president. Imene amati kamwe ya president. Ashandikira mama ndakulandirani. Ndaona mwachena kwambiri lero. Kodi paja inu ndachihanziki tuti? Ine zikiti wanga tuli kwa kapiri. Muzimvera noka nkulu yutu sikulu bwino ya akutata ndiche wazikira kwa kapiri uyu. Pano taona anthu akubwera osiyanasiyana anthu ochuluka kwambiri anzathu Islamu ali pano komanso pano ndi panzikiti weniweni wa Baraka Mosque. Tandiuzani kuti mwambo uno ndi mwambo wanji? Mwambo uno ndi mwambo umene president athu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndi mayi akunyumba kwawo former first lady Mayi Gertrude Mutharika tinakomera kuti no nthawi inoyo yakuti no nyengo ya Idi komanso lero limene no tikutsindira china chilichonse kumaliza china chilichonse zazing'ono zimene ala anapatsa zazing'onozo amafuna kuti agawane ndi ma brothers kapena kuti azichimwene komanso ndi azilongo amene akhaso pa nyengo imene akupemphera kusala zakudya ndi kudzimana zinthu zosiyanasiyana kupemphera kwa Mulungu kubadwa kwa Mulungu. Ndi anaona ngati kuti no agawane ndi zazing'ono zimene anatenga ndi alero akubwera kuti no adzapereke zakudya zimenezo. Anayamba ku Mangochi wiki yathayi komanso amalawi akudziwa kuti mbuyo mosema president ndi first lady former first lady akhalanso akukumana ndi anthu osiyanasiyana makamaka mpingo wa Islamu kugawana nawo zimene iwo akukhanga akumapeza pa nthawi inoyo. Anayamba ku Mangochi pano ali ku Baraka lero lotsendera lero ndi celebration chifukwa chake tili pano. Inu anamalomba mukubukira bwino kuti tinali ku Mangochi masiku apitawo kunabwera akuluakulu ampingo wa CCP kuzachezera bwana president tinaona sipasambira nthawi kunabwera mayi amene anachezanso ndi mayi Professor Gertrude. Izi zikutanthauzanji ku mtundu wa Malawi? Izitu zikutanthauza tinene kuti zikuzazikulu kwambiri tikatengeranso mbiri ya dziko lino komanso kunzimu. Titero kuti no Professor Arthur Peter Mutharika ife timangonera kuti ndi munthu amene ali woyitanidwa kwake kuti akathandize akagwire ntchito ndi anthu onse amipingo yosiyanasiyana. Tikukamba kuti iwo ndi CCP koma amagwiranso ntchito ndi mipingo yosiyanasiyana ngati achikatolika mwaonanso kupeza kuti achisilamunso akukhala nawo limodzi komanso kumakolo kwawo akamafotokoza amanena kuti makolo awo ena analinso achisilamu ena anali achikhristu cha CCP ena anali achikhristu cha katolika. Izo zingophatikizira kuti kungotsindika kuti iwo banja lawo ndi banja ndithu loopa Mulungu komanso amadziwa kuti no nthawi ino ndi yachifundo kuti ena kumagawana zazing'ono zimene nazo zochepa zomwezo kugawana ndi anthu.
ine ndakondwera kwambiri kuti ino muli nawo pano panzida akuluakulu simezati mwakonzekera bwanji kulandira president amene akhala kufika mosakhalitsamu. President akhala kufika mosekedwa apa mwina mwake maminitsi mwina awiri koma tingowapempha Malawi akhale pamenepo kuti adzitionera ationere pa Facebook page yanu ndiso tijoine tikhalire limodzi pamene koma takonzekera mwaona amene kuli kwadzaza tukula anthu achipani konkuno koma makamakaso anthu amene akudziwa kwambiri ndi amene ali achipembedzo cha Chisilamu abweranso kuno kutino adzachitire mwambo adzachilombo mwambo umenewo komanso mwina mwake ngasiku lero ndosangalala kudzasangalira limodzi kuti nosopano ala nthawi yakwana yaidija tisangalalire ndi angoyembekezera tikhali limodzi pano asachoke pamalo pano asachokenso pa pejiyo akhale pomwepo kutino aone zonse imene timalizire pano. Zomwe kwambiri anamalomba amene muli neneri wa chipani komanso neneri wa President Professor Arthur Peter Mutharika president wa dziko la Malawi ndikufuna zabwino zonse pamene tikupitiriza mupindu kusangala president wa dziko kamu 16 September pamene posa maiwalira kuti tikulowa mboma ngati kuti ena akuti sangachoke pamenepo ndipo ndidacheza ndi anthu osiyana-siyana nkhani yake akutero kuti na kuno ndiyenso palibenso anthu akuti chiyembekezo chawo chili mwa Professor Arthur Peter Mutharika kamu September 2016 akuti anthu amanena kuita amanena ndo pamodzi pakuti ndipo tikadavota lokhala lero tikuna kuchedwa anthu amatero kuyankha kwake zomwe kwambiri nthawi amene amene achakwera wali kumene koko zomwe kwambiri kuyamba kunyankupakira adzipita asanenenso nokuti asindimundi kwawa ife Malawi singa makhale kuti makhala ndi president oti adzilimvetsa kwa tamva kale kwako amakweka kufuna timvetse kwa mtundu wani pano tili ndi njala pano pano tili ndi umphawi pano ndi iyayi iwo adzipita ndithu ndipo takonzeka mwina awekenso tungauza meki ndivoteni lero lombo aone mmene zingachitikire Malawi. No ndakondwera kwambiri zikomo kwambiri zikomo. Pano ndikupitirira kucheza ndi anthu osiyana-siyana pano ndi mosakhalitsamu ndikhala ndikucheza ndi acheya amene ali amalo ano amenenso akuyang'anira mwambo umene tili kuno kumene taona anzathu achisilamu asonkhana mwa unyinji kuno munga mukuonera mchithunzimo achena azimayi azibambo achena mikanjo ya nyumwa ndizo munga mukuonera mokondwa panali nyimbo pano ndipo ndikukhulupirira kuti nyimbo zimene zikhala zikupitirirabe ndikufunseni kuti tiyeni tikhale pomwepo pamene tikupitirira kucheza ndi anthu osiyana-siyana. Ndaonanso akatha achewa ndamapempha vice president achigawo chakuno kumawa ndikhali kucheza nawo ndikulandireni pa kanema wa DPP muli bwanji? Tili bwino ndaona mwachena kwambiri lero siku la tumbele makhala ndani kwa pamwamba imene asilamu Christian region kuno pamene tinali pa chirikizano chosala kudya pamenenso lero siku la Idi imenenso tangozizimuka kuti president wopuma wa dziko lino kuti pangira function ngati imeneyi kuzacheza nafe kwa ife ngati chair oyimiranso mashehe ena Christian region kuno tiwosangalala kwambiri. Koma tandiuza ndizina ndi nani kuti ine Salile Mdala amenenso ndimayimirira Christian region kuno nkhani ya Chisilamu. Andala ndikulandireni ndimafuna mundipase chithunzithunzi kuti kodi mwambo ndi waukulu bwanji ku chipembedzo cha Chisilamu pano pamangochi komanso pa Balaka Mosque komanso ndi mizikiti yozungulira kuno. Mwambo umenewu kwa ife ngati Asilamu ndi wapamwamba kwambiri chifukwa cha chilendo kwa ife kukhala ndi mwambo ngati umenewu komanso ngati ife Asilamu akuno ku Eastern Region ku Balaka tilandokondwa kwambiri pa chifukwa chonena kuti zimene zimasowekana kuchezanso ndi asogolerena amene amakhala ndi kanthu kumakumbukiranso kuti Asilamu akhale ngati anthu ofunikira kwa ife ngati Asilamu amene timasala kudya chimene tikuchitenga ngati chochepa kwa ife koma ndi chinthu chopambana kwambiri ndipo tikumthokoza msogoleri wopuma amene ali ndi maganizo au munthu oganizira anthu ngati anthu a Chisilamu zimene sitimayembekeza anthu ena amalankhulira mwantundu wina ena mwantundu wina koma iwo kochepa kamene amakhala nako amatikumbukira ife kuti anzangawa akasala kudya nani ndawakumbukire ndicheze nawo kwa ife Asilamu pamenepa muziona likuimbira anthu ndipo chisangalalo chopi ndipo zimene zinthu zoti ife sizimatichitikira pafupi koma pa usogoleri wa munthu ameneyo ife tikuona kukoma chifukwa choti zimene zikufikira anthu ambiri komanso zikutipasa madaliso ife ngati Asilamu. Ndamvesedwa kuti president wopuma Professor Mutharika wakhala akuchita izi mizikiti yambiri kuchokera ku Mangochi kudzafika ndithu muliwonde omu lero ali pano zikutanthauzanji ubale wanu ndi Professor Mutharika? Zimene zikungotengera kuti Professor Arthur Peter Mutharika amene ali ndi ubwino obadwa nawo chifukwa zomwezo anthu ena amatha kukhala nazo koma sanapeze nthawi yonena kuti mwina aganizira anthu ena koma ife ngati Asilamu ku Eastern Region kuno pamene ifeyo professor pamene amaganizira posachedwa apa anali ku Mangochi pa Achisigere Mosque komanso chaka chapita chomwechi tinali pa Makawa Mosque chaka chomwechi pa Sub Mosque paliwonde apo pafupi ndi road block tinali nawo kuganizira ife ngati Asilamu ndi tikwafunira zabwino pamene tikulankhula ife malo mwa mashehe kunena kuti a professor mtima umene uwu ndi umene sakuusiya umene akuyenda nawo pafupi kuti yang'ana ife ngati Asilamu kumatenga ngati anthu chokhacho chimene chikutipasa ife ulemerero kunena kuti wabwino sayambira ubwino umachita kukhala obadwa nawo
bado nawo kwabwinoko ife tikunena kuti tiwafune zonse Allah tabaraka wa taala awapase zabwino iwo pamene akuganizira anthu ndi asogolera amene akutumikira kuno ku Eastern Region. Ndakondwa kwambiri Shehe Mdala, ndisakuchedwese ndi pabwera anthu pano muthe kupanga organize pamene president of makhala kufika nthawi ina iliyonse zikomo kwambiri zabwino zonse. Wafuna zabwino Idi Mubarak. Idi Mubarak. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndaonanso avipi chapafupi apa amene sakupasa madaliso amenewo anthu amene akamapungana nkubati wonjezera ife timamva kukoma ifasamu kuno kuise zikomo kwambiri. Munga ndimanena kuti pano pali munthu pano wa undipondera mwana pabwera akuluakulu azipembedzo pano zosiyana-siyana kuphatikizapo enu ake achisilamu amene asonkhana dera lozungulira kuno kubalaka ndi mwayi pano ndilinso ndi vice president DPP chigawo chakuno kumawa olemekezeka Bright Msaka. Ndikulandireni VP Eastern Region Msaka. Natokaza kwambiri wandilandira. Zikomo kwambiri. Ndaona mwachenatu nzulu wabwino kwambiri. Zikomo kwambiri. Kuloko ndi matu mani matata koma VP angoti angozungula kuseri mungo ndiponyera kameneko. Zikomo kwambiri. VP mwina tatipasani chithunzi kuti lero kuno kukuchitikanji. Ndaona ni mabwera pano ndikuona akulu ena chipani ali pano, ndaona mai Ansa ali pano, regional governor anthu ena. Inu ngatainaka achigawo chino tatipasani chithunzi kwa anthu amene akutionera kuti tako. Kuno tu Eastern Region lero ndiye tsiku lalikulu kwa mbiri mudati muyende pansewu wina uliwonse kupeza kuti anthu ali pikiripikiri kusangalala Idi Mubaraki. Kuno ku Eastern Region tili ndi population yayikulu kwambiri ya anzathu achisilamu ndipo aliyense amene ali ndindo kuno ku Eastern Region amadziwa kuti asayiwale kuti kuno tili ndi anzathu achisilamu ambiri. Andi Professor Arthur Peter Mutharika president athu amatilimbikisa kuti tizikhala bwino mipingo yonse kuno ku Eastern Region zikhala bwino mipingo yonse komanso makamaka anzathu achisilamu chifukwa kunoko mpingo umenewu uli ndi anthu ambiri. Ndiye zosangalatsa kuti tsiku la lero komwe zathu Islamu akusangalalira Idi Professor Arthur Peter Mutharika waganizazo zoti ajoine nawo anzathu akuno kuzakhala nawo pabombo umenewu kuti apereke zinthu zosiyana-siyana zoti anthu zathandize kusangalala Idi. Kumene popa president yathu atipepusira ife andali akuno ntchito yomwe tinayo yoti tisangalale ndi anzathu tapeza mwambo kuti tionesere poyera kuti tili limodzi ndi anzathu achisilamu ku Eastern Region. Nkucheza kwanga ndi mashehe osiyana-siyana kudera lino, nkucheza kwanga ndi enanso azisogoleri anzanu amene tinawo chipani chimene cha Mighty DPP amandiuza kuti koma professor akuti sakukhala pansi, akuti tsiku ndi tsiku akuyenda mzikiti ndi mzikiti chiyambire nyengo yakusalayi kuthandiza anthu. Zikutanthauzanji izi kumtundu wa Malawi? Ndiye kuti Professor Arthur Peter Mutharika amene anapanga chiganizo chokuti nthawi yawo azikhala kuno ku Eastern Region kuno kubangochi anaonetsa kuti abale yawo aneba awo ndi anthu amipingo ya Chisilamu kupatulaponso kuphatikiza mipingo ina akatolika ya CCP Pentecostal ndi mipingo ina kuno imene ku Eastern Region. Ndiye anzathu aku Eastern Region ngati akusangalala mwezi uno wa Ramadhani Professor Arthur Mutharika ayenera kukhala nafe limodzi kuti limbikisa kupempha nafe limodzi kufunira dziko la Malawi zabwino zonse kuti zinthu zitiyendera bwino komanso tikukhulupirira kuti anzathu achisilamu akutipempherera ife adali kuti dzikoli liyende bwino pa usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndakondwera kwambiri VP Eastern Region Bright Msaka kuti munatipasa mwayi kuti tilankhule nanu komanso kupereka chithunzithunzi cha mwambo umaka pamene tikudikirira Professor Arthur Peter Mutharika ndi mayi madame Professor Gregory Mutharika. Kwambiri ndipo kondo. Zikomo kwambiri zikomo. Pano mungati manena paja akulu alipo osiyana-siyana anthu akubwerabe ochuluka pano ndachita mwayi ndi mayi Dr. Jenny Ansa abidangu agwira kwakoka pandikana mayansa makana ndakwakoka tatichonde tabwera ndi pafupi pano tichezeko. Dr. Jenny Ansa mwachena kwambiri moti anthu amasokoneza kuti kodi ndi ndani ndati ayi ndi athu Dr. Jenny Ansa. Ndakuona ni mabwera nawo limodzi pano pamene pali mwambo umene Professor Arthur Peter Mutharika akugawa zakudya ndi kusangala ndi asilamu. Mwachokeratu kuntchewu ino eti chakukokani kuzafika kuzabwera kuno ku Balaka ndi chani? Komanso onabo Dr. Jenny Ansa, onabo Pachi, onabo Ruth Chali, ni onabo Mike Mwileji, ni onabo Kandeu, kalitu mwanda bana.
koma chonde amene sinakuitane ni chonde sakhale ku mandanda ngako pamene anzathu akusangalala pamatuluka nawo sala chikomo kwambiri kuti asangalale munthu popanda chakudya sangasangalale ndiye ine ndabwera kudzapanga support zimene his excellency Peter Mutharika ndi madam excellency akupanga. Siri kudziwa inutu mwakhala muli munthu mmodzi watchuka kwambiri mdziko muno chifukwa cha ntchito yanu ya zamalamulo, mwakhala ku khoti mpaka kufika ku Supreme Court of Appeal, mwakhalaponso ngakhale mboma ngati atone jeno ngati kulakwitsa, komanso munakhalapo mkulu wa chisankho mdziko muno Malawi. Kotero kuti inu ndi amene mwagwira ntchito yotamandika kwambiri mdziko la Malawi. Ndale mukuziona bwanji kumene tikulowerako paja mosakalisamo tikukavota pa 16 September? Ine kumene ndikuyimira kunchewu Northwest constituency ndikuona kuti ndale Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ine pamene ndagwira ntchito nthawi yaitali ndinaona kuti ndithandizo amalamu koma kwakuti ndipite kumudzi kuti ndikaone kuti zitukuko zimene zili zobwerera mbuyo ndikanyamodzi kuti chikomacho ndiye ndikuona kuti chachikulu ndichonena kuti tita focus pa zimene ife titakuchita kunena kuti ine ndabwera kuno kodi chimene ndingatekera kuchita ndiye kunena kuti chachikulu so chimene ndaona ndichonena kuti mdziko pali kusokoneza anthu asokonezeka pa zinthu ziwiri kusiyana kwa zinthu ziwiri pali chithandizo ndi chitukuko. Chithandizo ndichosakhalitsa, chithandizo ndichazinthu chadzidzidzi, koma chitukuko ndichokhalitsa sichona nkhope. Ndene ndimalimbikitsa anthu aposichosiyana kuti iwo ayang'ane kuchitukuko, pakuti chitukuko ndi ngodya imodzi imene chipani cha DPP chikuyimirako. Osalina kuti zithandizo ndi zakanthawi kochepa, koma chitukuko ndichokhalitsa cha ife amene tilipo lero ana athu ndi zidzukulu zathu. A little bit away from what you have told me, tandipasana chithunzithunzi kuti kodi ku constituency zikuyenda bwanji? Ku constituency zikuyenda bwino chifukwa ndayenda kwina kulikonse mu constituency ndiye ndikuona kuti zikuyenda bwino, anthu akuyilandira DPP ndipo ndikukhulupirira kunena kuti pofika pa 16 September kumene kukutuluka mavoti ambiri a DPP. Ndakondwera kwambiri Dr. Jane Ansah. I think the machitira pronounce now Dr. Jane Ansah, not Ansah. This is Ansah. I think ndakonza kwambiri kuti munafe pano munajaza nafe pano ndikufunira zabwino zonse pamene tikudikirira mtsogoleri wopuma wa dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika amene akubwera pano. Ndaona galimoto zonyamula katundu osiyanasiyana zikufikanso pano. Ndikakufunaninso kanthawi kena tikupemphani kuti mina tikulankhuleni mina pakutha pa zonsezi zikoma kwambiri. Amenewo ndi Dr. Jane Ansah amene aliso amodzi mwa akuluakulu amene ndinagwira pano kuti atipasepo chithunzithunzi cha mwambo umene uli lero. Assalamu alaikum. Idi mbaraki. Mwanonse. Ubanji. Ine ndikabambe. Oyama ndipeleka ulemu wa former First Lady Madam Peter Mutharika, omanso wa chairman ansikiti uno, omanso wa chairman Muslim Association of Malawi kuno ku Balaka, omanso a Vice President ADBT ku Eastern Region. Kwa onse mwina kwenda ulemu mwani kwamba yenda ufuwa former First Lady ndiyo sanga kwambi kuli matenda kuona kubalaka maole mwakibaye tulizimo kwambi nikutize ubaye umene mwanga mkutuwa kune isine kuno dine mlendo kuno kubagayi Ntuzuwi toyamba ndimakonda anthu akubaka kwambiri monga mukuziwa kuti inde mkamwinyi wakuno kubala
Chachiwiri ine kuno sine mlendo hai sha mlongo wanga amaya nangabi amena ayo wachiwiri mbanja matu amena nai mapasa ndia marimu bingu anakulia kuno kubana anakuwa tuwa kuno ndima mkinse waku kale kuja ndima makaba ndanje baja wale baye nyumba wa bamele baja ndima mkapita mandaja kila kutingeni kila turn left side wali manda 40 amina abayanga kubaa Tonto mizimu ya abayanga ilikuno kubaraka They are connected. You come back forever. Come on. Ila jimon. Mtaya kare kuno. Kumai mastoro aso ngundia mwenyoka. Kuma grosa yo yamba. Yangu kwa kuda. Panjanye baja. Inamangidwan. Ndima ya anko misabari nchingwao. For the first black person who can grosa kuno kwanza kubaraka. John ndile connection ambayo kuna kubaraka. Ndiye ndio sema kwambie kubira kuna taino. Tawi ya idi ya Kisangalo. Taino ya ubale kwa Kisangalo. We all said ikayo konda. Komani somongani na sheke ya chia person. Dipempe ziko watu. Kwa zuba watu ipa moro kwambie. Se modo ukuyaka quando ganha passada 600 lá sim modo mesmo da rubatima passada ba 600 então quando vem a gente de né porque de caio conda na ou chamar de caio conda você quer abaixar em China de na goti Gente nós kupera Ntengo Shokudi ADDP Yamenye Abangubandu Konspiase Kudi Zinfudikwe Ntengo Zabo Zabande Zabo Zabande Kishie kugawana antu Kwanzo kishie Ya target Abayantu Atimenye Mukungi antaya kamudumanda Anatamangisa saki mwenye Maruo areas Kudakoronga Batamangisa matown. From that time Pakaipano economy ya Maruo area completely collapsed. Nale tunapokuanza Maruo area Mukabila mukela nga nyumba zako Imenanasia mwenye. We failed to build Maruo economy. They joined to Sasanta Mukali and say So aliense kuna Malawi Anatu wapina braki Isi aroma inda ya wanyayo kumulambiki Angoni akuncheu atu wa kufadwa Angona kunzimba atu ya kunata Abana kati numbuka Ye ilang Galampode Anado kira kukombo Amina ali eni ati ya ziko lino Ndakafula Akafula ndame atu kuna kumalawi As far as this way is concerned Then kapitazmeni lewuni Akafadwa au kama kisatonse de daka godi de isi zaki bana it's all good Chachiwiri binamba sana kudena akuru achifuri amboma amina kuni ine lipi izao shishia upresident pa 2025 Kwa Mungu akuwa mpaka 2030 Manzaka Mbani unedo Kweke Kanisa nkaini Mkuyo Mungu akuwa Kukosa memu kukuwa mpaka ipana Mpaka 2030 Ndi mambate Isale kwa isla kuuzene Na kuza nini Entonces,
Jojo Jima wamenwa Mwizuo kambili mandala njida Ambiya udai sen Assalamu alaikum Aidi mbala Jiko apa ndi pamapeto pa kuyankhula mtsogoleri wa chipani cha DPP Profesa Arthur Peter Mutharika kuno ku msikiti wa Balaka Mosque kumene amalankhula kwa anthu amene asonkhana pano abwera ambiri pano amene abwera kuzayikira umboni za zimene President Mutharika akuchita mambo kupitirira koma amatilankhula kaye kulankhula kuntundu wa Malawi amene ali pano komanso ndi onse amene akutisatira kulikonse kumene muli mchithunzimu muona kuti pali zinthu zimene abweresa ndipo apapa apanga timati symbolic pa Chingerezi timati symbolic kungofuna kuonesera kuti zimene apereke ndi izi kenakono akapanga symbolic ndiye kuti mwina akuzakhala kunyamuka pano kumabwerera ku Page House koma mambo ukazakhala ukupitirirabe kuchokera kuno ku Balaka Mosque mukati kuona mchithunzimu muona kuti akuluakulu akunyamula zinthu zosiyana-siyana zimene akubweresa apa ndo angopanga symbolic yochitika kwa anthu ochepa amene aonesere kuti zinthuzo zimene akasika pano ndi zimenezi ndikupempheni kuti munga mwakhala nafe tiyeni tipitirire kuonera limodzi mambo mpaka ufike pachimake pamene akhale akunyamuka pamalo ano Profesa Arthur Peter Mutharika komanso ndi mayi akunyumba Madame Profesa Gertrude Mutharika ukatha mambo menewo ndiye kuti zina zonse achipembedzo achita ndikuona ine umumo mchithunzimu kuti pali mafuta ophikira ndikuona mchithunzimu kuti pali ufa kumene abweresa ngati package imene iyo imene anthuwa akhale akulandira katundu wobwera ochuluka kwambiri ndaona magalimoto kumbuyo ndaona magalimoto kumbuyo kumene anyamula apa mchithunzimu tsopano tikuona Madam Profesa Gertrude Mutharika akufuna kupereka chichatimati symbolic apa ndi pamene tsopano Profesa komanso Madam Profesa amene akupereka machisanzo apereka pamene potaona kuti apereka ndifu symbolic package imeneyi ndipo mambo mene opereka moyerekeza ukuchitikabe kufika mambo onse uchitika zonsezi akapita tsopano pamene achipembedzo akhale tsopano akugawa kwa anthu amene anayerekeza kuti alandire mambo amenewo uno kuli chimwemwe kwambiri kuno ku Balaka chifukwa cha mambo wakuno kumenewo chifukwa izi akhala kuchita mizikiti yambiri kuchokera nthawi imene anayamba kusala kudya anzathu achisilamu akhala akuchita mambo amenewo mizikiti yambiri mambo chimosemu zimene zikuchitika so ndi pamene kwanga tafika machimake pa mambo mene wonso pano kuti Idi amaliza kusala za Islamu lero ndipo mambo mene okolera ochedwa Idi Mubarak lumene sopano uli kuchimake ndipo chimake cha mambo mene huo ndi chimene chicho chimene tikuona akuti akugawa zimenezi sangana nawo limozi anzathu achisilamu kuno ku Balaka kutsendera pa pomwe wangu kumapita kwa mambo menewo tikupita pa mambo menewo kwa mambo sonate ndipo ndikupempheni kuti tikhale nawo beli modzi apa tikuona akwapasa mphaso ya Qur'ani ku banja la President Mutharika ndi mayi akunyumba kuti pamene akhala kunyumba azitha kulingaliramo nthawi ndi nthawi kuona zimene Prophet Muhammad akunena pamene akhala ali kuja ku Page House ndikupempheni kuti wabwino kwambiri mambo mene kuchitika kuno kuno ku Balaka Mosque ndaonanso pano akuluakulu ambiri abwera ndipo anthu ena ndakabwerabe kusonkhana nawo akuona nachedwa koma pakubwera anthu ambiri mbali zonse akubwera anthu apa sopano nthawi kuti timveko mwina atilankhuleko tima interview pang'ono kuti mambo mene wo utanthauzacho kuchipembedzo cha Islamu makati kuti Profesa Mutharika ayenda kwambiri mizikiti ayenda mizikiti yambiri agawa katundu siyana mizikiti yambiri so tifuna icheza kuti mina alipasa chithunzi Profesa Mutharika kuti Thank you so much. So Your Excellency, you are here. Tell us about this initiative.
ukapoteni pano kufanya mpilano mene unali profesa asapita kutalika amene mukubwerera kuti konsema kamaka kunyumba kwanu Allah akapiyendeseni bwino mpembeleni kwa Mulungu apiyendeseni bwino kuti siku lino ulendo ngati tutakelenso mukuunjika bantu ena kama hiyo ndi alipo ni yoyamba kosa ile kwamba dikalafu kunena zaidi adhuha yomwe tukwenda kutafuta kitendo chani kuti na bwana kanipo ndiye kuna nini kwa bwino I think people should go home about the Lord. This is a time of celebration. After 30 days of sacrifice, people now free to eat and so forth, to enjoy themselves. So let's go home to thank God after the penance of 30 days. Go home, thanking God that I've gone through this sacrifice. Tunaendelea kucheka ndi pembero kumataifa mbili kutokana na matendo kama kwa kazi ya all I can say is that we should not be scapegoating some sections of this community and blame them for our we're not responsible for that. Once we start, that's what happened in Mwanza. They started buying the condos, buying the and you know what happened? Over almost 1 million people. So I'm saying is we have problems here. Let's try to solve them. But let's not try to blame some for our failures or for the problem. Whatever the cause may be, or whatever the origin may be. Tenga umene kuonsa Malawi amikundionse pamozi sasantani tenga umene ndabo bali ena makhanga ndakulandira treatment ina kuchoka kakubali zina ndaboma mwina mfuno utata usanji amfesina kufa mwanena kuti pali anthu ena kuoneka ngati koma ndikuchita zinthu zake pali ena kumapanga treatment ila ina sasa munapeka chitsanzo chamwe no ndi manena kuti kumakita blame kuti ujeni ngati zisukukwera mtengo chifukwa cha DPP ndiye amwenye ma business ndimene zabona tisiye zimene tisiye pali mavuto tonse ligulizane mavuto amene tipeza njira kuti konje wasambe kutira ulemu demo kwina kuti ndonse zimene chifukwa cha Mulungu kaponawo gateo tikulaka ndiye tiyamba so kidani kokoso pakati wa kundo sana chifukwa tonse na mawe ngani tonse kanda mwenye kanda azungu kanda rome kanda anabula mama kiwa kuli ponse tikuno konse the mama that's what thank you so much God bless you. Thank you so much professor apa ndipo mapeto pa uyankhula kwa president Mutharika amene amayankhula kuntundu wa Malawi komanso kwa anthu amene asonkhana pano apa tafika pa mapeto pa program usamau kwathu kuchokera kuno ku Balaka Main Mosque kumene msogoleri wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika komanso madamu Dr. Professor Gertrude Mutharika anabwera kuno kuzagawana ndi asilamu kanga chepe kamene wakha kupeza kuchokera ku nyumba yawo kuja ku Page House pano panabwera anthu ambiri pano tikufuna pano ndikuona madam Professor Gertrude Mutharika akusazikana ndi amayi komanso pamene asonkhana pano ndi manena pano kuti ndaona mayi Rosa Mbirizi ali pano akusazikana ndi madam Mutharika komanso ndaona Dr. Jenny Ansah akusazikana nawo limodzi pamene tikufuna mapeto kwa mwambo uwu ndikufunireni zabwino zonse omvera kuti kuchokera kuno ku Balaka Main Mosque tinali ndi anyamata amene athandiza kuti zonse zimveke bwino komanso muthe kutionera bwino kuchokera pa kanema wa DPP Facebook page mwakoma nonse zikomo kwambiri Malawi